Méindes den 28 Januar ware mär mat engem Grupp vu 5 Leit den Enigmo Room, en Escape Room a Form vun engem Prisong zu Diddeleng filmen. Een Escape Room ass e Spill, wou d'Spiller an engem Raum agespaart ginn a wou een anhand vun Indicen a Puzzle probéiere muss, sech ze befreien. Dofir huet een nëmmen eng limitéiert Zäit. Ma ech hunn de Kletterpark, wéi der vläit wësst, an mir wollten ëmmer eppes maachen fir am Wanter. An do sinn ech eng Kéier mat menger Fra a mat menge Meedcher spille gaangen an dat huet eis immens gutt gefall. Zoufällegerweis ass am selwechte Moment en Appartement hei fräi ginn an dat ass direkt niewent dem Kletterpark an do hu mer gesot, mir probéieren dat. Ech hat ugefaangen mam japaneschen Zëmmer, dat hunn ech gemaach, well et esou eent guer net gëtt. An e klassesche Prisong wollt ech och hunn, well dat ass e Klassiker einfach, e Prisong. A mir wollten do en extra flotte maachen, deen huet och immens Succès. An den Howard Carter, dat ass e bëssen esou en ägypteschen Theme, well ech einfach gär Deko gär hunn. Dat ass e Büro an den zwanzeger Joren. Ech hunn eigentlech mega interessant fonnt an wat och immens flott war am Ufank ass, dass mer eben alleguerten um Ufank mat Handschelle festgemeet waren. Dat heescht dat war nach sou ee Schwieregkeetspunkt, dass mer eis als éischt all misste lass man fir da réischt wierklech kënnen unzefänken ze sichen wéi ee rauskënnt. Et war am Ufank zimlech cool, well et ware vill Iwwerraschungen dran an Saachen, mat deene mer guer net gerechent haten. An mer hate wierklech puer Komplikatiounen an hunn deelweis och bëssen an Gruppen zesummegehaangen, wat eis bëssen zum Verhängnis ginn ass. Schlussendlech si mer awer erauskomm mat enger zimlech knapper Zäit. Also eigentlech war et wierklech mega interessant och mol esou an engem Art Prison ze sinn an jo et huet een halt eng Stonn Zäit fir erauszekommen an et ënnerschätzt een halt wierklech d'Zäit well et denkt ee sou eng Stonn dat geet locker duer mee nee mir haten zum Schluss eng Minutt 40 iwwereg. Ech hunn et am Fong ganz cool fonnt, wéi zum Beispill och déi Iddie mat Puzzle maachen a lauter sou Saachen, dat hunn ech am Fong ganz cool fonnt an d'Iddi am Ganzen huet mer och déck gutt gefall. D'Ufängerfeeler ass ëmmer wann ee wierklech fir d'éischt spillt, et bleift ee gären zesummen. Wat natierlech flott ass, well een dann och alles matkritt, mee meeschtens gëtt een dann net fäerdeg. Ech hunn och de klassesche Feeler gemaach, also datt ee wierklech muss een en Team maachen. Dat heescht, wann een zu puer ass, muss een och puer Gruppe maachen. Wat och ganz wichteg ass, muss ee ganz schnell maachen. Et ass net fir do relax eranzegoen an oh jo, komm mol, ech hunn ech. Nee, eran, go, go, go an et muss ee ganz vill schwätze mateneen. Dat heescht, et muss ee wierklech soen, hei, ech hunn e Schlëssel fonnt, ech leeën heihinner, brauch een en, ech hunn hei fonnt, ech hunn do fonnt. An normalerweis klappt et dann. Am Escape Room geet et net initial drëm fir erauszekommen, well déi éischt Kéier erauszekommen, dat ass ganz schwéier. Et ass einfach d'Freed um Spill an iergendwann eng Kéier schafft een dann och erauszekommen. Escape Room maachen ass wéi wann ee Biller moolt oder wéi wann ee Musek mécht. Et kann, et ginn 100.000 verschidden Ideeën. Ech mengen et gëtt keen Escape Room deen tel quel ausgesäit wéi deen aneren. Ech mengen dass all all Escape Room ass eenzegaarteg an et ass wierklech interessant fir och duerch d'Land ze goen an verschidden Escape Rooms ze probéieren an ëmmer erëm op Neit iwwerrascht ze ginn an. Also Escape Room ass eigentlech ee mega gutt, also eng mega gutt Fräizäitaktivitéit, well et ass net nëmme jiddweree mécht säint, mee et ass wierklech, et muss een an der Grupp zesummeschaffen. Ech fannen d'Konzept am Fong mega cool, dass de am Fong an eng Situatioun gesat gëss, déi s de net all Dag hues, also déck gestresst a sou, du probéiers erauszekommen, du muss Saache fannen.